Anak sisia prasama. Mrene, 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 pergi. Mai, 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 Luh. Dabdabang, dabdabang dewek tangkil. Matur malu, Luh, matur. Singgih, Hyang Sinuhun Patih, kang kadi apunapa? Apa ada swaraja karya? Oh, kene sisia, eh? Di pocol di lengan tiga gede ni ngomong ngising. Nanak sisia makawehan. Bebek kakena kenang karnan tekalih mangkin dah. Nah, dingeh lo, bebek kuping yang kedua. Mapan Yayati kian wang. Sila duka suladri. Wani memada-mada lungguh maha ulun sing. Suba dingeh nyi. Apa sane mawinan orang meme nyeme tangkil? Do ada do duka suladri bani mai memada-mada sesuunan nyi. Erang rituasi dia. Erang rituasi dayu datu. Nyen nak sing pedih, nyen nak sing jengah. Wong gelah enak prasama begitu. Palaya wehan sira rami meme angelokaken ikanang jagat Gunung Kawi. Jani, bareng jani sesuunan kemu ke Gunung Kawi, pang nyidang nyi mecik jagat Gunung Kawi, mon kengken, sida nyi apa sing? Matur? Singgih, ananda ngiring. Sampun sumanang saya, Ratu. Yan samangkana luwih saturan tu, sedurung lumampah marikanang Gunung Kawi. Ya, enak pepadang mangke. Lumujuk marikanang Setra Gandamayu. Wipadaya amisa sesiriang. Sakonene kemu mecik ke Gunung Kawi. Iring-iring sesuunan nyi malu. Kemu nunas palugrahan Ida Hyang Bhairawi ke Setra Gandamayu ida penawan. Patangian ada. Bangun, bangun, lo. Oke. Nah, jalan lo. Nah, tegak-tegak ibanyi lo. Nangkil, nangkil. Wala penikanan cenanan. Wala pada mangastuti sira Hyang Hyang Petani. Aku sampun ngrasuk di kandang buta. Siun pun tancep anglangit. Nekran kudu milah luar kadi surya. Lidah kok melet-melet mikir kandang. Jin, sétan, liak, samar, pada kadén anjo-anjo presa. Mapan ipun tu sampun anu martanang séda. Warga di sini, Hyang Durga. Anu wawan-wawan tadi sangat banyak Hyang Durga. Apa dadi nian? Warah kena kawan Sri Hyang. Pangaksamaning Sundari Paduka Betari. Kasambak kedah manusané lan mah bakti, yata wani angogah lungguh linggih singgih Paduka Betari ri kalaning ayoga. Kasambak kedah Dayu Datu tan sisal. Katekaning sisia prasama, para klijeng Paduka Betari bipraya anunas sih nugraha ri padan sira Paduka Betari. Nana Dayu Datu punika. Dayu Datu. Watangian, watangian, kuingan. Itu mau ibu tajeda paturut tajeda palungguh mari kanan kayangan. Apa pamintan ke kawan sira? Warah penuh. Wah, kulun Paduka Betari. Mapan erang ritual sira Dayu Datu. Ana wang mautama wani mamada-mada ri kanan-kanan ingsun. Mogi-mogi sis Paduka Betara awehaken panugrahan wastu sida sidi mani marikanang. Wipraya angrukaken kanang jagat Gunung Kawi. Amejahaken ikanang Dukuh Suladri Tanan Sing. Samangkana pamitan ri kang kaula. Anak, ayu datu kuyan. Yan tuhu sawatana. Pada tunggal kena ikanang kinanata. Tunggal kena cukup bayu sabdi kata. Lama kena sido. Om, komunikasi ya. Ulun yan samangkana tan wikang manusanira, enak pada tulusakena sih Paduka Betari. Wantian luir kineseng dening pada. Rumaksa sidi, wong apar-apar, geni marikanang raga sarira. Déwa parama suksma inaturaken sira, Dayu Datu ri padanira Betari. Nah, enak pada napaki kanang sidi pada dadi pada. Aduh. Aduh, ayo, kita maluput berkanan pada sinan. Oh, kulun Paduka Betari. Tan wikang sira manusanira. Ri sampun wéh panugrahan. Sira manusanira pipraya arep angaturaken ikanang padaksina. Wong rare tigang sasih ri sajeroning garba pinatu inaturaken Paduka Betari. Oh, lan sama anu sira yang Betari monggo berkanan. Enak pada-pada ada dali Paduka Betari. Jin, sétan, biang, sabar. Watekanin anjo-anjo. Mangké, bapak sira yang mencari membuat mereka kaya. Ri sampun wus polih kang panugrahan. Enak pepareng angrangsuk kuneng bucari luir kayungan. Nah, nah, Luh. Disubané jani Nyai maan palungkran jani. Édéngan apa kebisan Nyainé? Pang sing pocol nyi dadi sisia dini. Rika sira, Dayu Murah katekan. sisia makabehan. Né suba sandikala. Ngapa kita suba, Luh? Pada, pada. Ningalaken sira Sang Hyang Darma. Kenapa kita suba, Luh? Dékléng, dékléng, pantes ya. Selep, selep layah gitu. Oh, ngadegaken ikan sang cucu. Oh, simbang, simbang. Oh, simbang. Kéngkén pekajah. Tapi jering Ida Dayu jani. Ngidar-ngidar, Luh. Suba penebang. Mawi wak kaya muli. Ci bareng, nak bareng, dan oleh nak jegég, ci keplok, ci mata, ci enok. Nah. Oh, wah, pedang, oh, raja. Nah, pakai kos sebelum bareng di lelante ngerek. Nah.